muslimat dari Allah sekalian. Alhamdulillah sama-sama kita melakukan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia dan izinnya dapat sama-sama berada di majlis kita pada malam ini. Insyaallah bersambung perbincangan kita di dalam masih lagi dalam tauhid uluhiyah ya. Dan kita dah masuk dalam pengarangnya menyentuh sikit tentang tauhid asma dan sifat. Kata pengarang ni, sungguh rahmati beliau, sehubungan dengan ini tauhid uluhiyah tertakluk di bawahnya tauhidul asma dan tauhidul sifat, yaitu dengan makna yang ijmali, ialah mengiktikadkan dengan iktikad yang jazam bahawa Allah Azza wa Jalla bersifat dengan sifat-sifat kamalan, yakni sifat kesempurnaan dan maha suci dari segala sifat kekurangan. Dan Allah bersendirian melakukan semua perkara yang ada dalam dunia ini tanpa bantuan dari mana-mana jua pun. Ujung ni ada tentang rububiyah, nampak sikit ya. Dan Allah bersendirian melakukan semua perkara dalam alam dunia ini tanpa bantuan dari mana-mana jua pun. Kita dah selesai membincangkan tentang tauhid uluhiyah ya. Jadi tauhid uluhiyah ni maknanya pengarang ni dia beza ya, dia mulakan dengan uluhiyah dulu baru kemudian kan tentang rububiyah. Kemudian dia sentuh tentang tauhid asma dan sifat secara ringkas ya. Tauhid uluhiyah ni maknanya kewajiban hamba ya. Tauhid rububiyah kewajiban perbuatan Allah, seperti Dia yang menjadikan, Dialah yang memiliki, Dia yang memelihara, Dialah yang melindungi ya. Dialah yang menghidupkan mati, itu semuanya perbuatan Allah, itu namanya rububiyah. Adapun uluhiyah kewajiban hamba ya. Kewajiban hamba itulah seperti mematuhi perintahnya dengan semata-mata kerananya. Itu mana ikhlas ya. Itu kata uluhiyah, mematuhi perintah dia dan dia saja yang berhak dipatuhi. Itu mana uluhiyah. Itulah yang terkandung dalam la ilaha illallah. Maknanya kita mengakui tidak ada yang berhak kita patuhi melainkan Dianya saja. Adapun yang lain boleh kita patuh, tapi bersyarat. Syarat tidak bercanggah dengan perintah Allah. Itu secara mudah kita kata tauhid uluhiyah. Kewajiban hamba. Rububiyah itu pekerjaan Allah. Dialah yang menjadikan, itu satu perbuatan. Kemudian Dialah yang menjaga, memelihara. Kemudian apa yang jadikan itu miliknya ya, bukan milik kita. Kita hanya diamanahkan saja. Semua milik Allah. Lillahi ma fis samawati wa fil ardi. Bagi Allah semua apa yang ada yang kepunyaan Allah. Sebab itu apabila kita mendapat kemalangan ataupun kematian, kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini adalah milik Allah dan kepada kita akan kembali. Itu kita mengakui rububiyah Allah, ketuhanan Allah, ketuhanan Allah. Nah, tapi pengarang ni dia bincang kemudian rububiyah. Sehingga jelaslah uluhiyah ni. Dan tauhid uluhiyah inilah yang dibawa oleh semua rasul. Ya, semua rasul membawa tauhid ani'budullah. Maknanya dalam surah An-Nahl ayat yang merangkumi seluruh kepahaman bahawa semua rasul diperintahkan menyeru kepada tauhid uluhiyah. Adapun mengenai adanya Tuhan itu fitrah manusia ya. Para rasul hanya tidaklah menekankan sangat. Apa yang tekankan ialah hendaklah kamu menyembah Allah yang satu. Ilah wahid.
ilah kamu, kepatuhan kamu, ketaatan kamu hanya kepada Allah yang satu. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Ayat yang umum surah An-Nahl ayat 20 ayat. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan. Jadi sesungguhnya kami utuskan setiap rasul itu, setiap umat itu satu orang rasul. Walaqad ba'atsna, demi sesungguhnya kami utuskan kepada setiap umat rasulan, seorang rasul yang membawa apa dia? Ani'budullah, hendaklah kamu mengabdi kepada Allah, mentauhidkan Allah. Wajtanibut taghut, dan jauhilah taghut. Taghut ni ialah ikut tafsiran lama itu, yang nombor satunya syaitan, kemudian berhala, atau umumnya setiap yang disembah selain daripada Allah itu taghut. Orang-orang yang mendakwa dia mengatakan perkara yang gaib semua disebut taghut. Ya. Kemudian itu kita apa? Jadi semoga kita jelas ya mengenai tentang tauhid uluhiyah, ya, uluhiyah atau ilahiyah. Itulah yang di apa? Di sini pun pengarang tersebut katanya firman Allah Taala jelas menunjukkan bahawa uluhiyah ketuhanan dengan makna ijmali menurut yang menyeluruh yang bermakna la ma'budu bihaqqin fil wujud illa Allah. Tiada sesuatu yang wujud yang berhak disembah. Disembah ni mana dipatuhi ya. Ma'bud mana yang diabdikan, yang dipatuhi. Maknanya tidak ada, bila kita katakan la ilaha illallah, tidak ada harus berhak yang kita patuhi, yang kita tunduk melainkan hanya kepada Allah. Samalah dengan ungkapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dalam Fatihah. Iyyaka didahulukan, engkau sahaja kami mengabdi, wa iyyaka nasta'in, dan engkau sahaja kami mohon pertolongan. Itu tauhid ya, mengasaskan pengabdian kepada Allah. Termasuklah di dalamnya semua ibadah yang kita lakukan semata-mata kerananya. Sebab itu kalimat tauhid itu disebut juga kalimat ikhlas ya, kalimat ikhlas. Sebab itu surah Qul huwallahu disebut suratul ikhlas. Surah yang memurnikan akidah kita daripada menyekutukan Allah dengan sesuatu atau menyerupakan Allah dengan sesuatu. Surah Ikhlas. Ikhlas lawannya isyrak. Ikhlas itu mana bersih, suci ya. Isyrak itu mana bercampur, berkongsi ya. Kata pengarang, tauhid liyah tertaruh di bawahnya tauhidul asma, mentauhidkan nama Allah dan sifat-sifat Allah. Sebab Allah ni ada nama dan sifatnya. Siapa yang bagi nama, siapa bagi sifat? Dia sendiri ya. Tidak ada orang lain. Adapun makhluk, nama orang buat. Orang yang meletakkan nama, bukan kita. Kita lahir ke dunia dah kita sendiri dah ada nama ya. Yang bagi nama sama ada bapa kita orang lain, kita terima dia. Tapi Allah yang meletakkan nama dia sendiri, iaitu dengan makna ijmali. Kita maknanya dengan secara umum ya. Ijmali lawannya tafsili, secara detail, secara terperinci. Ijmali secara umum lah, macam mana kita hakikatkan, iaitu kita hakikatkan dengan jazam. Jazamnya dengan mantap, tak goyang lah ya. Dulu dah kita bincang tentang perkataan jazam ni, mana yakin yang tidak ada padanya syak, zan dan waham. Zan 75, ada 25 lagi yang tak yakin, ada lagi ya tak yakin. Waham tinggal 25, syak 50-50. Itu pengertiannya. Yakin 100%. Yakin ni lahirkan jazam ni. Orang dulu dia terjemah jazam itu putus. Iktikad yang putus. Apa yang dikatakan jazam? Bahawa Allah Azza wa Jalla, Azza yang maha perkasa, yang maha agung ya. Azza wa Jalla itu pun sifat Allah juga kan?
adalah bersifat sifat kamalah, sifat kesempurnaan. Nah, itu saja. Secara umum kita kata Allah bersifat sifat kesempurnaan. Yang lain daripada Allah semuanya ada sifat-sifat kekurangan. Allah sajalah yang berhak mendakwa dia sempurna. Adapun makhluk tidak berhak mendakwa dia sempurna. Dan Maha Suci segala sifat, Maha Suci ini bersih segala sifat kekurangan. Dan Allah bersendirian. Ini Allah bersendirian melakukan semua perkara yang ada dalam ini tanpa bantuan mana dua pun. Ujungnya ada ungkapan yang menggambarkan sebagai tauhid rububiyah. Allah sahajalah yang melakukan segala perkara. Semua benda yang berlaku dalam alam ini adalah semuanya dengan kehendak dan kudrat Allah SWT berdasarkan kebijaksanaannya. Dia ada kebijaksanaan, hikmah, hakimnya. Oleh yang demikian sabit dalam Quran dan sunnah hadis ya, nama-nama yang baik, Asmaul Husna itu nama yang baik, sebenarnya yang terbaik. Husna itu perkataan banyak ada ahsan. Ahsan, ahsanani husna, Asmaul Husna. Dan sifat kamalatnya yang tidak boleh diubah, ditukar ganti, dipindah, ditolak dan diingkari. Sifat Allah sudah tetap ya. Di mana perkara ini menjadi asas tauhidul asma dan tauhidus sifat. Sebab Tuhan itu ada nama dan ada sifat. Bagi ahli sunnah wal jamaah dia kata Tuhan memang Tuhan ada nama dan sifat. Adapun Mu'tazilah dia kata Tuhan ada nama, tidak ada sifat ya. Allah tidak bersifat. Sebab kalau ada sifat kan sama dengan makhluk. Jadi Allah kalau mendengar macam mana? Allah mendengar dengan zatnya, Allah melihat dengan zatnya. Itu panjang lah apa perbahasan tentang Mu'tazilah ni ya. Kita ahli sunnah tetap mengatakan Allah itu bersifat. Tapi sifat Allah itu tentulah tidak sama dengan sifat makhluk ya. Yang tertakluk ada tiga perkara. Kita nak memahami tiga ni. Kita main sifat Allah tertakluk di bawah tiga perkara. Kita tahu lah sifat Allah kan. Awal-awal kita baca Fatihah sudah kita sebut Bismillahirrahmanirrahim. Dan dua ya, Allah Maha Pemurah, Ar-Rahman Pemurah, Ar-Rahim Maha Penyayang. Pemurah maknanya Allah memberikan nikmat umum, tidak kira dia sama ada manusia atau jin, ataupun manusia sama yang taat ataupun yang durhaka. Tapi di dunia saja ya. Adapun Rahim hanyalah kepada orang beriman saja, dunia dan akhirat. Beza. Rahman maknanya pemurah. Sama ada Allah beri, umpamanya Allah beri rezeki, tak kira sama ada dia orang yang beriman atau tak beriman, orang taat atau tak taat ya. Kadang-kadang Allah lebih lagi kepada orang yang terhaka ya. Begitu juga sehat ya, Allah tak kira bagi siapa saja. Tuhan Rahman Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman. Yang pertama, ini sifat pertama ya. Syarat kita beriman dengan nama Allah, sifat Allah. Jadi kita dalam cara biasa kita tahu lah kan, yang selalu dia dengan sifat yang wajib diketahui oleh setiap mukallaf 20 sifat. Itu biasalah yang wajib. Mana sifat Allah lebih lah ya, 20 yang wajib saja bagi orang yang mukallaf. Itu cara sifat 20 lah ya. Kira lah sekurang-kurangnya kita mengetahui sifat ma'ani yang 7, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. 7 ni ya. Memang asal pun 7 saja ya. Dalam perkembangan ilmu sifat 20 ni asalnya 7 saja. Abu Musa Abu Hasan Asy'ari sifat ma'ani ya. Kudrat, Allah berkuasa, Allah kekuasaan, iradat, berkehendak, kudrat, iradat, ilmu, mengetahui, hayat, hidup, sama, mendengar, basar, kalam.
Kemudian barulah ditambah dengan sifat nafsiyah dan sifat salbiyah. Sifat nafsiyah 1, salbiyah 5. Salbiyah ni sifat yang menafikan kekurangan Allah. Misalnya qidam, menafikan Allah itu ada permulaan. Baqa, menafikan Allah ada kesudahan, ya. Tapi dalam Quran disebut wal awwal wal akhir, dia yang mula dan dia yang akhir. Tapi mula mana? Mula yang tidak ada permulaan. Yang mula tak ada permulaan. Akhir yang tidak berkesudahan. Di dalam Asma' Husna itu ada al-awwal wal akhir, al-zahir wal batin. Zahir, yang zahir ialah perbuatan Allah, kita nampak, ya. Hari-hari, siang malam, berlaku hujan, ribut, petir, banjir. Itu semua yang zahir yang kita nampak. Al-batin, Allah itu sendiri lah, ya. Kita tak nampak. Tapi perbuatan Allah hari-hari kita saksikan. Bagi orang yang melihat dengan mata kasar dan mata hati. Kalau setakat mata kasar dia tak masuk mata hati, dia tak sampai, ya. Dia tengok benda ni biasa saja. Hujan, ribut, petir, banjir, ini perkara biasa, ada tapi ini kejadian alam. Tapi orang beriman, dia ada kaitan sampai ke dalam akidah dia, ya. Yang pertama, membersihkan Allah Azza wa Jalla daripada sifat yang menyerupai sifat makhluk. Dia tak sama. Walaupun sama sebutannya, umpamanya Allah berkuasa, kita pun ada kuasa juga, ya. Tapi tentulah tak sama kuasa Allah dan kuasa kita. Tak sama. Mana sama yang menjadikan dengan yang dijadikan, ya. Ayat kenapa? Tak sama dengan yang menjadikan yang dijadikan. Kudrat Allah, dia adalah memang asal qadim. Kudrat kita adalah baru, ya. Kudrat kita adalah kurniaan Allah dan terbatas, ya. Itu kita. Jadi mana membersihkan antara sifat yang menyerupai sifat makhluk, dan daripada apa juga sifat yang membawa kepada sifat kekurangan, sifat yang kekurangan, ya. Jadi kalau yang biasa itu adalah yang lebih dibahaskan di sini adalah ada sifat-sifat yang mutasyabihat. Yang mutasyabihat di mana yang ada kesemaran. Mutasyabihat, ya. Sebab dalam apa? Dalam di antara nama apa ni? Sifat-sifat Allah itu ada yang seolah-olah Allah itu menyerupai makhluk di segi sifat perbuatan dia. Umpamanya dalam yang biasa ada contoh Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, ya. Tuhan pemurah itu bersemayam di atas aras. Jadi mana bersemayam tu, kalau zahirnya semayam tu mana kita macam Nur Hajar duduk di atas singgasana lah, kan. Itu pada zahirnya macam itulah. Itu contoh ayat yang mutasyabih, yang boleh membawa keraguan, ya. Seolah misalnya orang yang tak tahu, dia menggambarkan Allah itu sama seperti raja yang duduk di atas tahta, ya. Sedangkan hakikatnya Allah tak membersihkan Allah sifat yang menyerupai semua makhluk. Kalaupun dia seolah serupa, maka kita kembali kepada ayat tanzih, iaitu dalam surah ayat 11, laisa kamitslihi syai'un. Pengarang ni tekan tu dia. Ada hujung lagi, wa huwas samiul alim. Laisa kamitslihi syai'un, Allah tidak satu yang sebanding dengannya, dengan zat, sifat dan pentadbirannya. Wa huwas samiul basir, dia adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi ayat ini pun dah cukup untuk kita menyatakan kita pegangan kita bahawa kalaulah ada perbuatan Allah itu seperti perbuatan makhluk, maka kita kena awal-awal lagi membersihkan ataupun mentanzih. Katalah dalam satu hadis ada katakan, dalam satu hadis, Allah turun ke langit dunia, Allah turun ke langit dunia pada tiap malam.
dan berkata, siapakah di antara hamba-Ku yang berdoa, aku akan berdoa. Siapakah antara hamba-Ku yang memohon ampun, pasti aku ampunkan. Sehinggalah subuh. Jadi perkara turun di sini itu mutasyabihat, ya. Jadi maknanya awal-awal lagi, kalau para sahabat Nabi dan para sahabat dulu, dia tak banyak bicara, ya. Dia kata turun-turunlah, tapi tentulah yang layak dengan kebesaran Allah, tak sama dengan manusia. Kalau makhluk turun tentu ada atas ke bawah, tapi tentu Allah tidak begitu. Sebab Allah ada kata laisa kamitslihi syai'un. Ini cepat-cepat mereka sudah membersihkan hatikat mereka. Tapi apabila orang datang kemudian, yang masuk Islam tu kadang-kadang dia mula ada yang beragama Kristian, ada yang agama Yahudi, ya, ada yang Buddha. Bila dia dengar tu, dia silap, dia ingat macam manusia, kan? Sebab itulah ulama kebelakangan dia takwil pula, mana dia jelaskan lagi, dia tak kata turun tu rahmatnya, nak mengelak daripada penyerupaan. Itu disebut kaedah khalaf. Khalaf ni ulama yang selepas 300 tahun. Salaf maknanya mereka tidak menjelaskan, ya, beriman. Surah A'raf ayat 25, inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin summa istawa 'alal 'arsy yughsil layla wan nahar yaghsha. Kita ambil setakat ini, ya. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati, sungguh Tuhan kamu, Rabb kamu yang menjadikan langit dan bumi fi sittati ayyamin, dalam 6 masa, 6 hari, ya. Summa istawa 'alal 'arsy, kemudian Allah bersemayam di atas arasy. Dalam tafsir Safatut Tafasir Al-Sabuni kata dia, ai istiwa'un yaliqu bi jalalihi min ghairi tashbihin wala tamsilin wala ta'tilin wala tahrifin kama huwa mazhabus salaf. Istiwa bersemayam di sini yang layak dengan kebesaran Allah, tanpa kita menyerupakan. Jangan kita tasbihkan, jangan kata semayam macam raja, dah, tak payah. Wala tamsil, jangan kita misalkan. Wala ta'til, jangan pula kita buang. Di salat kita buang. Ta'til ni diubah. Sebab halaf salaf diubah, istawa dengan istaulah, memerintah. Jadi takwil namanya, ya, merubah. Salat dia tak mau, itu nama ta'til, membuang firman Allah. Mereka tak mau, itu ta'til, mana mengosongkan. Jadi maknanya seolah kita tak mau menerima istawa di sini dengan diubah istaulah. Ada dalam kita. Jadi katanya istiwa yaliqu bi jalmin ghairi tashbihin, tanpa kita menyerupakan, membersihkan, menyerupai. Wala tamsil, dia kita misalkan. Wala ta'til, wala tahrif, yang kita ubah-ubah. Kama huwa mazhabus salaf, seperti mana mazhab as-salaf. Salaf ni mana dia? Nabi, sahabat, sampailah dalam 300 katanya 400 tahun itu semua salaf. Termasuk imam yang 4 itu salaf, ya. Imam 4 semuanya berpegang cara salaf, ya. Mereka tak mentakwil ayat-ayat mutasyabihat. Kama qala Imam Malik rahimahullah. Ini contohnya. Kata Imam Malik apa orang tanya tentang istiwa macam mana? Macam mana Tuhan bersemayam tu? Kata Imam Malik, al-istiwa ma'lum, bersemayam itu kita tahu. Wal kaif majhul, cara kita tak tahu. Wal iman wajib, beriman wajib. Was su'al anhu bid'ah. Nak tanya banyak-banyak bid'ah. Sebab Nabi tak pernah huraikan itu. Itu dalam tafsir Zamil dalam Safatut Tafasir karangan Al-Sabuni, ya. Wa qala Ahmad Hanbal rahimahullah, ikhbaru sifat tamurru kama ja'a. Allah mengkhabarkan sifatnya sebagaimana yang datang. Bila tasbih wala ta'til, tanpa kita merupakan, jangan pula kita buang. Kita ubah. Istawa tu kita buang, ubah istawla. Sebab ada bahasa Arab tu ada syair, ya, istawla, memerintah. Jadi mereka kata Allah memerintah di atas arasy. Jadi dah buang, ya. Dia salah, dia tak mau macam tu.
Ulama salaf ni maknanya Nabi, sahabat sampailah 300 tahun kurun. Sebab kata Nabi, khairun nas qarni summa liyanu namun summa liyanu, sebaik-baik generasiku, kemudian yang mengiriminya, kami yang mengiriminya. Jadi kata 3 kali itu mana 3 abad tu ya. Ada setengah abad. Yang lepas itu disebut khalaf ya. Ulama khalaf. Khalaf ni yang kemudian mereka takwilkan ayat musyabihah. Takwil itu apa? Apa? Ditukar. Kalau yadullah, tangan Allah, dikata qudratullah. Contohnya. Jadi salah tidak tetap mengatakan tangan Allah, tapi kita tak tahu bentuk dia. Ya? Terserah Allah. Tak sama. Sebutan sama, tapi hakikat tak sama. Apa nanti ayat ini? Fala yuqalu kaifa walima. Kaifa kita tak kata bagaimana. Kaifa walam nu'min bi anna Allah al-'arsy kaifa yasha. Kaifa sya kama yasha. Allah Taala bagaimana dikehendakinya. Bila haddin wala sifatin. Dalam apa? Kemudian wa nakul lil kaifiyah fi sifat ila ilmillah. Kita serahkan cara sifatnya itu kepada ilmu Allah sendiri. Kita tak tahu. Wa qala Qurtubi dalam tafsir juga ya. Wala yunkir ahadun min as-salafus salih. Tidak ada seorang pun as-salafus salih yang mengingkari cara pemahaman yang demikian. Itu an-istawa al-'arsy, Allah bersa'atsy hakikatan. Secara hakikat, bukan majaz, bukan kata-kata pinjaman. Ada orang sekarang dikata metafora. Metafora itu apa? Sebagai kata-kata apa? Menggambarkan kehebatan Allah. Yang bidah. Wa inna ma jahidul kaiful istiwa. Apa yang mereka tak tahu ialah cara istiwanya itu. Fa innahu la tu'akhiratu karena tidak diketahui hakikatnya. Allah itu tafsiran ayat 55 surah Araf. Dan begitu juga saya tengok dalam tafsir Al-Marawi serupa dia tafsiran macam itu. Mengenai summa stawa al-'arsy. Itu membersihkan sifat menyerupai semua makhluk. Kemudian firman Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad. Di hujungnya, dan tidak ada siapa pun setara dengan Allah, tak sama. Dan firman Allah, fala tadribul amsal. Innallaha wa antum la ta'lamun. Suratul Nahl. Allah melarang wala tadribu lillahi amsal. Maka jangan kamu mengadakan sesuatu sebanding dengan Allah. Amsal penyerupaan ya. Misalun amsal. Jangan kamu jadikan Allah itu ada penyerupaan. Innallaha wa antum la ta'lamun. Wala tunasal katanya wala ila tumasilu lillahi al-amsal wala tashabihul asbah wa in ta'ala la misal lahu wala nadhira wala syabih. Dalam tafsiran ini jangan kamu misalkan Allah dan jangan kamu serupakan. Contoh ya, dalam saya tengok dalam tafsir Al-Azhar Hamka, dia ayat dan ayat ni dia kata macam mana. Ada orang setengah kata macam ni kata dia. Sedangkan Allah kata wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila apa fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hamba-Ku bertanya dengan sesungguhnya aku ini hampir. Hampir itu maknanya ilmu dia ya. Ujibu da'wat da'i. Aku memperkenankan doa orang-orang yang berdoa kepada-Ku. Jadi maknanya kita nak berdoa kepada Allah itu bukan susah. Kita terus kepada Allah tanpa ada perantaraan. Ya, tak boleh tanpa ada perantaraan siapa.
Sebab Allah itu dia mendengar, dia melihat, dia hampir itu mana ilmu dia tahu, ya, tak payah ada perantaraan. Ada setengah tu kata hamka, dia membandingkan Allah ni seperti orang besar lah kata dia. Kita ni kalau jumpa orang besar tak boleh terus, kena ada protokol. Jumpa orang ni barulah. Jadi maknanya itu seolah kita menyuruhkan Allah dengan makhluk. Macam raja lah, kita nak jumpa terus tak boleh. Kita kena ada orang tengah, ada apa. Jadi inilah fahaman Arab jahiliah dulu. Dia menyembah berhala itu siapa? Sebab berhala ni orang perantaraan untuk dia menyampaikan kepada Allah, ya. Apabila dia ditanya di dalam Quran kata, kenapa kamu menyembah berhala? Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kami tidak menyembah berhala melainkan supaya berhala itu untuk mendekatkan kami kepada Allah. Mana dia ada perantaraan. Jadi itu yang kita, jangan kita menyamakan Allah dengan makhluk. Raja ke apa kan, Allah tidak, dia mendengar. Ijazah ini tarikh. Kemudian dalam bahasa apa? Ud'uni astajib lakum. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Apa itu terus dengan Allah saja. Itu maksud, janganlah kamu adakan satu sebanding dengan Allah. Kerana sebenarnya Allah mengetahui sekat mana syirik kamu sedang kamu tidak mengetahui. Jadi mana cara itu, cara yang boleh membawa kepada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu saya sebut dulu, ya, ada 3 saja tawassul yang tidak ada khilaf. Tawassul, bertawassul, berpentaraan. Doanya ada satu cara berdoa yang tidak ada yang tidak khilaf. Pertama, dengan nama Allah. Macam ayat itu, ya. Allah sebut walillahil asmaul husna fad'u biha. Bagi Allah nama-nama yang indah, maka berdoalah kamu dengannya. Mana bertawassul dengan namanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Razzaq. Kalau kita minta rezeki, ya Razzaq. Kalau kita ya Hayyu ya Qayyum, ya Rahman, ya Rahim, itu selalu itu satu. Ini yang paling afdal, tawassul dengan nama Allah. Tambah lagi dengan Al-Ismul A'zam, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali Ikram, ya. Kemudian bertawassul dengan amalan kita, ya, beramalan kita. Macam saya contoh dulu, 3 orang yang terperangkap dalam gua, ya, dalam Riyadhus Shalihin kita, masing-masing tak dapat keluar, tapi masing-masing berdoa kepada Allah menyebut kebaikan masing-masing, ya. Yang pertama kebaikan dia dengan kedua ibu bapa dia, ya, terbuka. Yang kedua kebaikan dia kerana apa? Kerana dia dapat menahan nafsu dia daripada terjatuh ke dalam zina dengan sepupu dia. Yang ketiga, kerana dia seorang majikan yang walaupun kerja itu tak ambil gaji, tapi gaji itu disimpan, kemudian dikembangkan sehingga banyak, kemudian bila dia tuntut dia lagi. Tiga-tiga berdoa dengan amalan, ya. Jadi barulah terbuka. Ini contoh doa dengan amalan. Sebab itu dalam ayat, contoh ulama bagi contoh yang kata ayat berdoa dengan amalan apa? Iaitu dalam surah akhir surah apa? Al-Imran, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi iman aminu fa amanna. Lalu kita faghfir lana dzunubana. Rabbana innana sami'na munadiyan. Wahai Tuhan kami telah mendengar orang yang menyeru, ni memang, ya. Yunadi iman, menyeru kepada iman. Fa amanna, lu kan beriman. Itu amalan, ya. Amal iman tu amalan yang paling tinggi sekali nilai, ya, iman. Sebab itu faghfir lana dzunubana, itu doa. Maka ampunlah dosa kami. Wa kaffir 'anna sayyi'atana, hapuskan segala kejahatan kami. Wa tawaffana ma'al abrar, dan matikan kami untuk orang-orang yang itu contoh, ya. Dalam Fatihah pun ulama mencontoh, semuanya bila kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, engkau saja kami sembah, engkau saja menyembah, itu amalan. Lalu kita kata ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami yang lurus. Itu satu contoh berdoa bertawassul dengan amalan. Satu lagi,
bertawasul dengan orang yang hidup. Kita ni selalu minta imam tolong doa. Macam kita sembahyang, imam baca, dia seorang minta, kita amin ya, kita tawasul dengan orang hidup. Tak boleh orang mati ya. Itu tiga ni tak ada khilaf. Yang lain ni tu ada khilaf ya. Kita bincanglah yang lain tu banyaklah. Contoh ya. Khilaf tapi tidaklah membawa kepada keluar Islam. Khilaf ni maknanya cuma benda itu tak pernah dilakukan oleh para sahabat dan para nabi ya. Contoh. Jadi yang kedua, yang pertama. Jadi bila kita beriman dengan sifat Allah, kita nak bersihkan daripada segala penyerupaan. Sebab ada golongan yang memaham secara zahir, disebut nama mujassimah dan musyabbihah. Bila dia baca ini, Tuhan tu dia kata ada tangan, ada telinga, ada kaki, ada jari ya. Dia faham yang zahir itu. Sedangkan salah bukan begitu ya. Jadi disebut musyabbihah ataupun mujassimah, yang mempercayai Tuhan itu berjisim. Ada dalam tapi kebanyakan mereka ni yang sebelum dia yang daripada agama Majusi, dia masuk Islam. Jadi kepahaman lama tu masih bertapak dalam hati dia. Dia masuk Islam, dia bawa pahaman lama dia. Yang kedua, mempercayai nama Allah dengan sifat yang sabit dalam Quran dan Sunnah. Hanya kita jumpa dua, lain pada itu tidak ada sumbernya. Yang pertama tadi sebab itulah bila kita doakan Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, Maha suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan. Orang musyrik ni sifatkan sifat Allah dengan macam-macam lah macam tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Sejahteralah semua rasul. Mana semua rasul sejahtera, tidak menyebutkan Allah dalam sifat-sifat Allah ya. Yang kedua, percaya nama Allah dengan sifat yang sabit dalam Al-Quran Sunnah. Kalau tak ada dalam Quran Sunnah, kita tak. Dalam Quran lepas semua Sunnah didapati dalam 4 surah, iaitu surah Araf ayat 18. Ini saya tengok tadi tak jumpa ya, silap jawab. Surah Isra ayat 10. Surah Isra ni ada ya, surah Isra ayat 10 ayat 110. Pengarang dia tak sebut, dia sebut saja, iaitulah surah Isra apa dia? Qulillahu birrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatin. Itu yang kita nak sebut ini ya. Qulillahu birrahman ayat 110 surah Isra. Katakanlah Muhammad, serulah Allah ataupun Rahman. Ayyama tad'u, mana-mana kamu seru, falahul asmaul, maka baginya nama yang indah. Ayat ini turun kerana apa? Bila Nabi kata ya Allah ya Rahman, orang musyrik kata, wahai Rasulullah, kamu suruh kami menyembah Tuhan yang satu, tiba-tiba kamu kata Ar-Rahman Rahim, ada dua tak? Lalu turun ayat Qulillah awal Rahman, serulah Allah Ar-Rahman. Kerana dua-dua itu sama ya, sifat nama Allah. Mana-mana kamu seru, maka bagi Allah itu ada nama yang elok. Ayat ini semuanya wala tajhar bi salatika wala tahmidha. Jangan kamu nyaringkan sembahyang. Di zaman Mekah Nabi baca pelan-pelan ya, sebab orang musyrikin bila dengar dia akan musuh Nabi ya, wala tajhar bi salatika wa khafid biha. Mana wa tayyib bismillah. Baca itu dengan secara perlahan. Kemudian satu lagi dalam surah Taha ayat 8. Ya, yaitu Allahu la ilaha illa huwal asmaul husna. Allah sebut Allahu la ilaha, Allah yang tidak ada ilah, tidak yang berhak disembahkan ianya sahaja, dan baginya ada nama-nama yang indah. Kemudian dalam suratul Hasy ayat 24, yaitulah Huwallahu allazi la ilaha wa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Ayat 22 sampai 24 ya. Suratul Hasy.
Wallahu allazi la ilaha alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha wal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallah amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir wal asmaul husna yusabbihu lahu fis samawati wa huwal azizul hakim. Jadi ada apa ini? Wallahu ya wa alimul ghaib, alim adalah wasyahadah, war rahmanur rahim dua ya, al malik al qudus assalam mu'min muhaimin aziz jabbar mutakabbir 10 ya, khaliq bari musawwir aziz hakim. Ini berapa? 15. Wallahu allazi la ilaha, dialah Allah yang tidak ada ilah, tidak ada yang berhak disembah melainkan Dia saja yang mengetahui perkara gaib dan yang nyata. Dia adalah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Dialah yang tidak Tuhan melainkan Dia yang Al-Malik, Tuhan sebagai Raja, Al-Qudus yang suci, As-Salam yang memberikan keselamatan, Al-Mu'min yang memberi keamanan, Muhaimin yang menjaga mentadbir, Al-Aziz yang maha perkasa, Jabbar yang maha memaksa ya. Al-Mutakabbir, macam mana nak terjemah Mutakabbir ya? Asal Mutakabbir ni ialah yang maha besar kemegahannya. Mutakabbir, asal mana Mutakabbir dia takabur lah ya. Sebab Allah tak salah dia takabur ya. Kesalahannya kita tak berhak dia takabur. Yang berhak Allah saja. Mutakabbir, Al-Mutakabbir yang maha besar kemegahannya. Subhanallah, masa Allah pada apa yang wallahu khaliq, Allah yang menjadikan, Al-Bari, Bari itu juga menjadikan, yang maha menjadikan juga. Al-Musawwir yang bentuk rupa ya. Kita ni semua Allah bentuk rupa. Daripada perut ibu Allah bentuk rupa yang macam-macam lah ya. Al-Musawwir, lahul asmaul husna, baginya nama indah, yusabbihu nafsan, bertasbihlah semua apa yang ada dengan ini, wa huwal azizul hakim, Dia maha perkasa dan maha bijaksana. Ini dalam surah, dan surah apa? Dalam surah Al-Hasri ya. Orang baca surah ini mulakan dengan apa? Orang baca dalam yang apa? Kalau puasa di ayat tu ada apa ni? Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsal la'allahum yatafakkarun. Barulah wallahu ya'lam. Sebelum tu apa dia? Saya lupa ada orang baca salat. Lau anzalna hadzal Qur'an, kalaulah kami turunkan Quran ala jabalin, ke atas bukit, la ra'aitu khashi'an, kamu lihat bukit khashi'an akan apa? Khusyuk, mutasaddian akan hancur min khasyatillah, kerana takut kepada Allah. Wa tilkal amsal wa itulah perumpamaan yang kami jadikan kepada manusia la'allahu yatafakkarun, semoga yang berfikir. Kata Allah, Quran ni kalau turunkan kepada bukit, kalaulah bukit itu berakal, dia mendengar ayat Quran, tentulah dia akan rasa takut dan dia betul yang begitu keras, dia akan hancur Ulama kata ini perumpamaan bagaimana kerasnya hati manusia. Kadang-kadang dengar ayat Quran pun tidak berkesannya, tapi batu yang begitu keras pun boleh. Ini makna menggambarkan Allah menggunakan ayat ini. Begitulah kadang-kadang sebahagian manusia ya, terlalu keras ya, dengan Quran ini tak boleh berkesan ya. Allah sebut orang Yahudi macam tu lah, summa qasat qulubuhum min ba'di tahiyakal hijarah. Orang Yahudi ini apabila dengar kebenaran apa dia bukan makin tunduk, dia makin begini. Summa qasat qulubuhum, kemudian keraslah hati mereka, min ba'di, selepas itu tahiyakal hijarah, seperti batu, atau asyaddu qaswah, lebih keras dari batu. Kami berbatu pun kata Allah mungkin terpancar air, tetapi minum anhar ya. Tapi hati manusia apabila keras, dia tidak akan apa juga memberi bekas ya.
Ini ada sikit ayat sebelum ni ya. Tak apa. Nama Allah ini Imam Bukhari Muslim meriwayatkan hadis Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal tis'ata isman man ahsa dakhala jannah." Sesungguhnya bagi Allah ada 99 nama, siapa yang memerhatikannya. Ahsa ni asalnya menghitungnya. Dakhala jannah, masuk syurga. Dalam kurungan ni kata pengarang yang kata ahsa tu memikir tujuan maknanya, beramal dengannya dan tujuan maknanya. Mana dia faham, dia beramal, dia menghayati. Kalau dia menghayati nama-nama Allah yang 99 tu ya, faham, hayati, maka tentulah dia masuk surga. Maknanya dengan dia menghayati, dia mempunyai kesedaran kebesaran Allah, dengan itu dia mematuhi perintah Allah dan menyebutkan surga. Itu maksudnya. Bukan sekadar hafal begitu sahaja ya. Itu adalah pembahasan utama. Dan pada riwayat lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lil tis'ati isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala jannah." Sesungguhnya bagi Allah itu ada 99 nama. Ini hadis Tirmizi. 100 kecuali 1. Siapa yang merhatikan maknanya, yakni memikirkan tujuan maknanya dan beramal dengan tujuan maknanya, mereka akan masuk surga. Sesungguhnya Allah adalah ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra. Ganjil mana? Satu. Dan dia suka kepada yang ganjil. Itu di antara hadis-hadis ya. Mempercayai sifat Allah ialah menghakikatkan bahawa Allah Ta'ala bersifat sifat kamalan, sifat kesempurnaan, yang tidak mengetahui sesuatu melainkan Allah. Allah saja tahu hakikat, kerana Allah Azza wa Jalla saja yang lebih mengetahui diri dan sifatnya. Itu dia ya. Yang kedua, kemudian ada satu hadis lagi mengatakan ini hanya yang ada dalam Al-Quran, yang sebenarnya nama Allah lebih lagi ya, bukan setakat 99, banyak lagi ya dalam hadis lain. Cuma ini saja yang Allah sebut dalam Quran dan hadis. Dalam yang di sisi Allah ada banyak lagi. Sebab itu ada satu doa ya, doa yang Nabi kata doa untuk menghilangkan, siapa yang baca doa ini Allah hilangkan duka cita dan gantikan dengan kegembiraan. Doa itu ialah Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasati baitika madin hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bi kulli ismin wa laka samai nafsaka aw anzal fi kitab wa 'alam ahada min awista'sbi 'ilmi ghaib indak anta jam Quran rabbiyah nur wa wajla wa zahabi hammi wa ghammi. Di dalam ayat itu lah, as'aluka bi kulli ismin, aku meminta dengan setiap nama Allah, ikusmin alladhi sama'ina, yang kamu namakan, atau nama yang kamu ajarkan kepada hamba-Mu, atau yang kamu simpan dalam kitab kamu. Jadi dia berdoa dengan semua nama Allah. As'aluka bi kulli ismin wa laka sama'ina nafsaka, nama yang kamu namakan dengannya, atau anzal kitab, atau nama yang kamu turunkan dalam kitab Quran 99, atau alam ahadamika, atau kamu ajarkan hamba-hamba-Mu yang tertentu lah ya, atau ista'zkur ilmu ghaib indak, atau kamu simpan dalam ilmu ghaib di sisi kamu. Apa kita minta? Antajal Quran rabi'ah, jadikan Quran sebagai rabi'ah qalbi. Apa kita nak terima rabi'ah ni? Rabi'ah ni maksudnya musim bunga yang mana menjadi penghibur hati. Wa nura basari, dan jadi cahaya penglihatan. Wa zahada hammi wa umidin, menghilangkan kedukaan kita dan wa ghammi, huzni wa ghammi. Itu doa yang disebut di sananya nama-nama Allah yang lebih 99 ya. Itu yang maknanya 99 ini yang Allah turunkan dalam kitab, tapi yang Allah simpan di sisinya ada lagi ya. Mana lebih daripada 99. Yang ketiga, yang ketiga, tidak lupa untuk mengetahui kaifiat dan kedudukan. Yang tadilah ya, sifat mutasyabiah. Tidak lupa. Jangan kita tanya banyak-banyak sangat.
Macam Al-Rahman ala istawa. Tuhan peristiwa Tuhan yang sifat Rahman bersemayam atas. Jadi salat dia tak banyak. Kami percaya Tuhan istiwa yang layak bagi Allah. Cara kami tak tahu, kami serah kepada Allah. Habis ya. Jadi pengarah ni dia pegang cara tu lah. Desainnya ya, arwah yang am. Tidak loba mengetahui kaifiat dan kedudukan sifat Allah Ta'ala. Kerana wajib setiap orang mukallaf beriman mempunyai sifat Allah telah diberi nas dalam Quran dan Sunnah tanpa mempersoalan kaifiat keadaan sifat Allah Ta'ala. Dengan kita kalau duduk tu macam kita lah dah. Ni dia pula persoalkan pula. Ya Allah apa dia? Tangan Allah. Tangan tu macam kita lah dah. Dah awal-awal lagi laisa kamitslihi syai'un. Ini cara salahnya ya. Dia tak banyak terus beriman. Tapi oleh kerana kebelakangan ya, takwil itu pun ada juga dia nak melarikan daripada orang yang nanti memahami Allah tu macam makhluk. Ada juga dia punya tujuan tu sama lah ya, tanzih. Tanpa soal kaifiat sifat Allah Ta'ala dan tidak membahaskan, tidak meriksa keadaan sifat Allah Ta'ala. Kerana tidak siapa pun yang mengetahui hakikat sifat Allah melainkan Allah Ta'ala juga. Kita tak tahu. Oleh itu tidak boleh masukkan sifat Khalik dengan makhluk. Kalau sama pada sebutan tapi sama hakikatnya. Kalau kata muka, tentulah tak sama muka dengan makhluk. Muka surat dengan muka kita pun tak sama kan. Muka surat lain, muka kita lah. Tangan, kaki tangan kerajaan, kaki tangan sajalah, tentu bukan maksud macam tu ya. Muka surat, muka timbuk ada sama. Dada akhbar, adakah sama dada akhbar dan dada kita? Di dada akhbar, contoh bahasa ya. Oleh itu tidak boleh masukkan sifat Khalik yang makhluk seperti orang Nasara masukkan Masih bin Maryam dengan Allah SWT. Orang Yahudi masuk Uzair dengan Allah. Dan orang musyrikin menyerupakan berhala dengan Allah. Dan yang seumpama yang demikian. Mana kesimpulannya tidak boleh kita samakan dengan makhluk dengan Allah dari sifat dia ya. Umpamanya mengetahui yang gaib. Ya, punya Allah saja lah. La ya'lamu fis samawati wal ghaiba illa Allah. Tidak mengetahui di langit dan bumi ini perkara maka Allah sahaja. Jadi itu hanya hak Allah sahaja sifat ya, tak boleh ada pada orang lain. Kecuali orang tertentu yang Allah bagi dia kasyaf. Itu bukan maknanya selalu. Bukan maknanya tanya terus dia tahu dah. Dia tak macam tu ya. Kemudian mengenai zat Allah dan sifatnya satu perkara yang wujudi lagi qadim dan tidak tersusun dengan anasir-anasir dan setelah juga adalah qadim yang berdiri atas zat yang qadim. Ini tentang zat Allah kita tahulah ya. Zat Allah, zat yang sabit pada sifat Allah yang sabit pada zat Allah sendiri. Yang qadim mana yang tidak ada permulaan. Memang ada dari sifat kita ni datang kemudian ya. Tahu mana dulu kita tak tahu, kita belajar baru kita tahu. Kemudian mungkin sudah pengetahuan kita tu hilang berkurang. Sebab Allah tidak itu ya. Dia zat yang adil, memang tahu dari dulu. Puasa gitu juga ya. Puasa kita ni mula-mula lemah kanak-kanak. Bila dah muda kuatlah besok dah kuat, lemah balik. Allah tidak begitu ya. Sifat Allah. Hakikat zat Allah sebenarnya tidak seorang pun dapat mengetahui. Sebab itu Allah larang memikirkan zat Allah. Allah larang memikirkan. Kata Allah, fikirkanlah kejadian Allah dengan zatnya, kamu akan binasa. Karena tak sampai ya. Karena akan tidak sampai untuk menjangkau perkara tersebut. Sekalipun manusia itu kuat penanggapan akarnya,
tetapi akal tak terbatas dalam satu batas yang tertentu, di mana manusia sampai saat ini belum dapat mengerti hakikat sebenar tentang jiwa manusia itu sendiri, ya. Roh pun kita tak tahu. Kalau ada yang roh pun Allah jawab mudah saja. Yas'aluna dengan roh, qul roh min amri rabbi wa ma utimu illa qalil. Surah Isra. Mereka berkata Muhammad mengenai roh, Allah tak cerita sedikit. Qul ruhu min amri rabbi, kata roh itu daripada urusan Allah. Wa ma utimu min al-ilmi illa qalil. Kamu tidak diberi ilmu melainkan sedikit sahaja, ya. Roh pun itu tak tahu. Baik, habisnya kami perhatikan kesimpulan ini. Sekadar itu dahulu bincangan ini, saya tak baca terus sekali lagi pasal 7 penjelasan mengenai rububiyah. Ini pengarang yang rububiyah kemudian uluhiyah kemudian. Jadi uluhiyah tadi apa dia? Iaitu dah kewajiban hamba, ya, mematuhi perintah Allah dengan semata-mata kerananya. Itu makna uluhiyah. Kemudian berdoa hanya kepada Allah, bertawakal kepada Allah, ya, memohon pertolongan, mengharap hanya kepada Allah. Itu termasuk tauhid uluhiyah. Menyembelih hanya karena Allah. Wallah.